Može 50. Da se ovo lepo prosuši. Žao mi je da bacim. Evo i šljive ću da isto tako operem. Suve šljive, sve je to skupo, znaš. Samo doživi kao životno iskustvo, znaš. Ne možda te previše opterećuje. Evo, kad izađeš odavde, pa prođemo vremena, sećaš drugačije da se posmataš na ovo što je bilo dok si bilo ovdje. Znaš, to sve, nemoj da sad opterećuješ previše, ovo je samo jedan period koji će proći. A kad prođe vrijeme, onda vidiš drugačijim očima na to što je bilo. Samo jedno životno iskustvo. A kad god je čovjeku teško, zaboravlja da se sjeti jedne stvari. Da kaže samo sebe ovo, samo privremeno. Jer svaki problem ne traje nikad vječno. Svaka muka. Nego čovjek ne sjeti se dok traje muka da kaže sebe da je ovo privremeno, da će brzo proći. Ako ti je teško, sjeti se da će to biti juče, koliko je sutra. Kapiraš me? Ti si pametna.